Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Namo Buddhaya dan salam kebajikan. Inggih para yowana, para sisya miwah semeton sareng sami, mawali ring vidéoné puniki iraga jagi sareng-sareng malajahin indik pelajahan basa Bali. Kasarengin antuk titiang Agus Wiryawan, ring galahé mangkin iraga jagi malajahin indik drama. Topik yang akan kita pelajari dalam video kali ini adalah tentang drama. Sajeroning drama puniki malih jebos wénten sané kabaos drama Bali modern, taler wénten sané kabaos drama Bali tradisional. Inggih. Dumugi samian ring kawéntenan sané becik pada kénak sareng kulawarga sami, samaliha kantun tetep semangat malajah basa Bali. Sané mangkin sadurung nglantur, mungguing tetujon pepelajahané mangkin inggih punika mangda prasida nlatarang teges drama, mangda prasida nlatarang ceciren drama, makarya tata cara pamargin nyolahang drama, mawidya tula indik tata cara mabebaosan rikala nyolahang drama, nglantur ring sajeroning praktek, aptiang titiang mangda prasida nyolahang drama ring ajeng kelas. Inggih, ngiring sané mangkin kawitin antuk teges drama Bali modern. Drama inggih punika kriya sastra indik kauripan manusa sané madaging bebaosan ring sajeroning para pragina miwah kasolahang ring ajeng para pamiarsanyané. Drama adalah karya sastra tentang kehidupan manusia yang berisikan dialog antara para pelaku dan ditampilkan di depan para penonton. Ring kasusastraan Bali modern, drama pinaka silih tunggil kriya sastra sané akéh polih panglimbak saking sastra Indonesia miwah saking sastra Barat. Dalam kesusastraan Bali modern, drama adalah salah satu karya sastra yang banyak mendapatkan pengaruh dari sastra Indonesia dan sastra Barat. Drama ring kasusastraan Bali modern kakaryanin manut kahanan sosial krama sané nganutin panglimbak jagat, sakéwanten wénten taler drama Bali modern sané kakaryanin saking nedun utawi adaptasi saking cerita-cerita Bali tradisional sané kamodifikasi. Drama dalam kasusastraan Bali modern diciptakan atau dibuat menurut keadaan sosial masyarakat yang juga menyesuaikan dengan perkembangan zaman. Tetapi ada juga drama Bali modern yang diciptakan atau dibuat dengan mengadaptasi cerita-cerita Bali tradisional yang dimodifikasi. Akéh sané maosang, drama modern puniki mapaiketan sareng seni teater. Yéning selehin saking kawéntenan drama ring kasusastraan Bali modern, drama puniki sayan nglimbak duk kawéntenan séwamara sané kamargiang Balai Penelitian Bahasa Singaraja ring warsa 1977. Kalau diperhatikan dari keadaan drama dalam kesusastraan Bali modern, drama ini semakin berkembang sejak diadakannya sayembara yang dilaksanakan oleh Balai Penelitian Bahasa Singaraja tahun 1977. Raris, wusan séwamara punika kamedalang, wénten cakepan sané mamurda Kembang Rampe Kasusastraan Bali Anyar, wewidangan kalih. Kemudian setelah selesai sayembara itu, kemudian dikeluarkanlah buku yang berjudul Kembang Rampe Kesusastraan Bali Anyar Jilid 2. Cakepan puniki madaging makudang-kudang naskah drama sané dados jayanti ring séwamara punika. Buku ini berisi beberapa naskah drama yang menjadi juara dalam sayembara tersebut. Kawéntenan drama Bali modern nénten wénten, nénten dados kapasahang saking séwamara sané sampun kamargiang olih pemerintah punika. Keadaan drama Bali modern tidak bisa dipisahkan dari keadaan atau pelaksanaan sayembara-sayembara yang telah dilaksanakan oleh pemerintah. Santukan saking sayembara puniki, raris medal pangawi naskah drama Bali modern miwah medal seka drama sane nenten wantah nglimbagang drama tradisional kemanten. Nah, dari sayembara tersebut kemudian muncullah pengarang-pengarang naskah drama Bali modern dan muncul kelompok-kelompok drama yang tidak hanya mengembangkan drama tradisional saja, namun sudah berkembang menjadi drama Bali modern. Inggih sane mangkin lanturang indik ceciren drama Bali modern. Ciri-ciri drama Bali modern. Drama Bali modern madue ceciren sane minayang drama Bali modern ring drama Bali tradisional. Ada beberapa hal yang membedakan drama Bali modern dengan drama tradisional. Inggih, ceciren drama Bali modern kaping ajeng ngangge naskah jangkep, menggunakan naskah lengkap. Nomor kalih, nganggen sutradara. Nomor tiga, busana sane kanggen punika campuran, busana adat Bali lan modern. Nglantur tabuh sane kanggen campuran, tabuh tradisional Bali lan musik modern. Nglantur daging cerita ngeninin indik kahanan jagate mangkin. Isi dari cerita mengenai keadaan zaman sekarang. Nglantur selanturne, basa sane kanggen basa campuran, bahasanya campuran. Nglantur pinih ungkur genah masolah, setting pementasan puniki bebas nganutin daging cerita. Setting bebas menurut isi dari cerita. Punika ceciren drama Bali modern. Inggih, sane mangkin lanturang indik drama Bali tradisional. Sekarang dilanjutkan dengan drama Bali tradisional. Drama tradisional ring Bali wantah drama sane sampun katami saking nguni ring Bali. Drama tradisional di Bali adalah drama yang sudah kita warisi dari sejak dulu di Bali. Drama tradisional puniki akehan nyeritayang indik kawentenan ring puri utawi istana sentris. Banyak menceritakan keadaan di istana. Lelampahan sane kaambil akehan saking cerita Panji sane kantun nganutin agem-ageman saking Jawi. Cerita-cerita yang diambil kebanyakan dari cerita Panji yang masih kental dengan pakem-pakem dari Jawa. Drama tradisional puniki akehan madaging gending utawi nembang sambil masolah. Drama tradisional ini kebanyakan berisi lantunan lagu atau melantunkan lagu sambil menari. Dadosne, tiosan ring wikan masolah, seka drama Bali tradisional puniki wikan taler ring matetembangan. Jadi, selain mahir dalam menari, seka kelompok drama Bali tradisional ini juga mahir dalam melantunkan lagu. Santukan sampun panglimbak jagat sane sampun sayan modern, drama Bali tradisional puniki nenten malih kasenengin utawi sayan rered kawentenannyane. Karena keadaan zaman yang semakin modern, drama Bali tradisional ini tidak lagi banyak yang menyukai atau bisa dikatakan semakin menurun keadaannya. Wenten makudang-kudang drama Bali tradisional sakadi arja, gambuh, prembon, wayang wong, miwah sane tiosan. Inggih, lanturang mangkin ceciren drama tradisional, ciri-ciri drama tradisional. Drama tradisional madue makudang-kudang ceciren sane minayang ring drama modern. Minakadi, kapertama, naskah marupa ringkesan, ring sapunapine nenten nganggen naskah. Naskahnya berupa ringkasan, namun kadang-kadang tidak menggunakan naskah. B. Nenten ngangge sutradara, tidak menggunakan sutradara. C. Busana adat Bali, nganggen utawi menggunakan busana adat Bali. D. Menggunakan tabuh Bali tradisional, menggunakan iringan musik tradisional. E. Daging ceritane indik kahanan puri utawi aab jagate nguni. Isi dari ceritanya mengenai keadaan puri, istana, atau tentang keadaan zaman dahulu. F. Basa sané kanggén, basa Bali miwah Kawi. Bahasa yang digunakan adalah bahasa Bali dan bahasa Kawi. G. Genah masolah, panggung tradisional. Tempat pementasan atau settingnya berupa panggung tradisional. Santukan marupa drama tradisional sané kantun karaket antuk kawéntenan cerita panji utawi cerita indik kahanan puri, pastika sampun anggah-ungguhing basa sané kanggén nganutin anggah-ungguhing basa Bali sakadi tradisional. Karena berupa drama tradisional yang masih diikat oleh keadaan cerita-cerita panji atau cerita tentang keadaan istana, sudah pasti anggah-ungguhing bahasa atau tingkatan-tingkatan bahasa yang digunakan menyesuaikan dengan anggah-ungguhing bahasa, tingkatan-tingkatan bahasa seperti aturan tradisional. Beberapa aturan-aturan tingkatan bahasa yang dipakai ketika memperagakan atau mementaskan drama tradisional sebagai berikut. A. Parekan utawi panyeroan, ring parekan utawi panyeroan nganggé basa andap miwah basa kasar. Parekan punika artiné parek utawi paek atau orang dekat. Diidentikan dengan punakawan atau bawahan yang berjenis kelamin laki-laki dari seorang atasan yang juga berjenis kelamin laki-laki. Nglantur, panyeroan artiné pembantu atau bawahan yang berjenis kelamin perempuan yang biasanya membantu aktivitas seorang atasan yang berjenis kelamin perempuan juga. Nah, sesama parekan atau panyeroan kepada parekan atau panyeroan menggunakan basa andap dan basa kasar kadangkala. B. Parekan utawi panyeroan matur ring pepatih nganggén basa alus miwah madya. Sudah jelas, punakawan atau pembantu ketika berbicara dengan pepatih yang tempatnya lebih di atas menggunakan bahasa alus dan bahasa madya. C. Parekan atau panyeroan matur ring Sang Prabu nganggén basa alus. Nah, apalagi C, parekan atau panyeroan, pembantu atau punakawan, ketika berbicara dengan Sang Prabu yang berupa raja, menggunakan bahasa alus pasti. D, pepatih ring Sang Prabu nganggé basa alus. Patih kepada Sang Prabu sudah pasti menggunakan bahasa alus karena menuju ke atasannya. E, pepatih ring parekan nganggé basa andap. Nah, sekarang terbalik dari pepatih berbicara kepada seorang parekan atau punakawan yang berjenis kelamin laki-laki menggunakan bahasa andap karena arahnya turun. F, Prabu ring parekan nganggé basa andap miwah kasar. Prabu, seorang raja, kepada parekan, seorang yang di bawah, boleh menggunakan bahasa andap dan bahasa kasar kadang-kadang. G, Prabu ring para semetoné nganggé basa alus miwah andap. Prabu, seorang raja, kepada sesama saudaranya dan kerabatnya di kerajaan, di istana, menggunakan bahasa alus dan juga bahasa andap. H. Rikalaning kroda, sami sering nganggé basa kasar. Di saat situasi sedang marah, kroda atau marah, semua sering menggunakan bahasa kasar, tidak lagi ingat dengan anggah-ungguhing basa atau tingkatan-tingkatan berbahasa karena situasi sedang marah atau tegang. Inggih, para yowana, para sisia, semeton sareng sami, dumugi napi sané katur iwau indik materi drama puniki sampun prasida karesepang. Sujatinipun, napi sané kaplajahin iwau punika nika wantah teori-teori kémanten, Sandang pisan iraga sareng sami sering mapauruk mangda waged sajeroning nyolahang kriya sastra marupa drama puniki. Materi pelajaran yang disampaikan di depan adalah hanya berupa teori saja, tetapi perlu sekali semua dari kita untuk sering berlatih agar bisa mahir dalam memperagakan atau mempraktekkan karya sastra drama ini yang identik dengan bermain peran. Amunika pelajahane mangkin, malih pisan titiang ngaturang suksma ring sane sampun urati, samaliha nunas pangampura antuk iwang atur iwau sajeroning nlatarang pepelajahane puniki. Matemu mawali ring video-video selanturipun. Salam Rumah Belajar. Belajar di mana saja, kapan saja, dengan siapa saja. Om Santi, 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 Om.